Première partie. Dieu a donné aux hommes les idées de la justice et la conscience pour les avertir, comme il leur a donné tout ce qui leur est nécessaire. C'est là cette loi naturelle sur laquelle la religion est fondée. C'est le seul principe qu'on développe ici. On ne parle que de la loi naturelle, et non de la religion et de ses augustes mystères. Soit qu'un être inconnu, par lui seul existant, ait tiré depuis peu l'univers du néant, soit qu'il ait arrangé la matière éternelle, qu'elle nage en son sein ou qu'il règne loin d'elle, que l'âme, ce flambeau souvent si ténébreux, ou soit un de nos sens où subsiste sans eux, vous êtes sous la main de ce maître invisible. Mais du haut de son trône, obscur, inaccessible, quel hommage, quel culte exige-t-il de vous? De sa grandeur suprême indignement jaloux, des louanges, des vœux, flatte-t-il sa puissance? Est-ce le peuple altier conquérant de Byzance, le tranquille chinois, le tartare indompté, qui connaît son essence et suit sa volonté? Différents dans leurs mœurs ainsi qu'en leur hommage, ils lui font tenir tous un différent langage. Tous se sont donc trompés. Nous détournons les yeux de cet impur amas d'imposteurs odieux et, sans vouloir sonder d'un regard téméraire, de la loi des chrétiens l'ineffable mystère, sans expliquer en vain ce qui fut révélé, cherchons par la raison si Dieu n'a point parlé. La nature fournit d'une main salutaire tout ce qui dans la vie à l'homme est nécessaire, les ressorts de son âme et l'instinct de ses sens. Le ciel à ses besoins soumet les éléments. Dans les plis du cerveau, la mémoire habitante, il peint de la nature une image vivante. Chaque objet de ses sens prévient la volonté. Le son dans son oreille est par l'air apporté. Sans effort et sans soin, son œil voit la lumière. Sur son Dieu, sur sa fin, sur sa cause première, l'homme est-il sans secours à l'erreur attachée? Quoi? Le monde est visible et Dieu serait caché? Quoi? Le plus grand besoin que j'ai en ma misère est le seul qu'en effet je ne puis satisfaire? Non, le Dieu qui m'a fait ne m'a point fait en vain. Sur le front des mortels, il mit son sceau divin. Je n'ai pu ignorer ce qu'ordonna mon maître. Il m'a donné sa loi, puisqu'il m'a donné l'être. Sans doute il a parlé, mais c'est à l'univers. Il n'a point de l'Égypte habité les déserts. Delphes, Délos, Ammon ne sont pas ses asiles. Il ne se cacha point aux antres des Sibylles. La morale uniforme en tout temps, en tout lieu, à des siècles sans fin parle au nom de ce Dieu. C'est la loi de Trajan, de Socrate et la vôtre. Ce culte éternel, la nature est l'apôtre. Le bon sens la reçoit, et les remords vengeurs, nés de la conscience, en sont les défenseurs. La redoutable voix partout se fait entendre. Pensez-vous en effet que ce jeune Alexandre, aussi vaillant que vous, mais bien moins modéré, teint du sang d'un ami trop inconsidéré, et pour se repentir consulter des augures? Il aurait dans leurs eaux lavé ses mains impures. Il aurait appris d'or absous bientôt le roi. Sans eux, la nature, il écouta la loi. Houleux, désespéré d'un moment de furie, il se jugea lui-même indigne de la vie. Cette loi souveraine, à la Chine, au Japon, inspira Zoroastre, il illumina Solon. D'un bout du monde à l'autre, elle parle, elle crie. Adore un Dieu, sois juste, et chéris ta patrie. Ainsi le froid Lapon crut un être éternel. Il eut de la justice un instinct naturel. Et le nègre, vendu sur un lointain rivage, dans les nègres encore aima sa noire image. Jamais un parricide, un calomniateur, n'a dit tranquillement dans le fond de son cœur qu'il est beau, qu'il est doux d'accabler l'innocence, de déchirer le sein qui nous donna naissance. Dieu juste, Dieu parlait, que le crime pas. Voilà ce qu'on dirait, mortel, n'en doutez pas, s'il n'était une loi terrible universelle, que respecte le crime en s'élevant contre elle.
Est-ce nous qui créons ces profonds sentiments? Avons-nous fait notre âme? Avons-nous fait nos sens? L'or qui naît au Pérou, l'or qui naît à la Chine, ont la même nature et la même origine. L'artisan les façonne et ne peut les former. Ainsi l'être éternel qui nous daigne animer jeta dans tous les cœurs une même semence. Le ciel fit la vertu, l'homme en fit l'apparence. Il peut la revêtir d'imposture et d'erreur, il ne peut la changer. Son juge est dans son cœur.